Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлоимӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуы 16-ӕм скъолайы ахуырдзауты ныййарджытӕ хъаст кодтой, скъолайы бындурон цалцӕг кӕй ныддӕргъвӕтин, уымӕй. Не сфӕлдыстадон къорд сбӕрӕг кодта, ныридӕгӕн куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цалынмӕ иу кабинеты къултӕ ахурынц, уӕдмӕ иннӕйы ивынц пъол. Сӕ фарсмӕ иннӕ къласы та ӕвӕрынц кусӕнгӕрзтӕ. Ацы объекты арӕзтадон куыстытӕ цыбыр рӕстӕгмӕ дӕр не нцайынц. Бон-изӕрмӕ дзы кусынц. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы 16-ӕм скъолайы бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ацы аз майы кӕрон. Алцыдӕр нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ цалдӕр мӕйы размӕ скъолайы къултӕн сӕ 90% ныккалдысты. Къултӕ сног кӕнынӕн бахъуыд рӕстӕг, сӕйрагдӕр та ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыдон та сметӕйы нысангонд не рцыдысты. Уымӕй уӕлдай ма ӕрмӕджытӕ дӕр афӕстиат сты. Линолеум, как бы весь, который заказывается на школу, заказывался с заводов Украины. По известным причинам своевременной доставки не было, и поэтому как бы задержка идет, ну, максимум дней на 10. Еще, я думаю, уже закончу. Скъолайы ахуыр кӕны 570 адӕймаджы. Уӕвгӕ бындурон цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг ам ахуырадон процесс нӕ фӕкъуылымпы. Ныридӕгӕн скъоладзаутӕн уроктӕ кӕнын Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы дыууӕ бӕстыхайы. В основном здании учатся с 5 по 11 класс дети, 11 класс первую смену, остальные все классы со второй смены. Начальная школа обучается в структурном подразделении седьмой школы, то есть тоже в начальной школе. Первые классы обучаются с первой смены, остальные со второй смены. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг организацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма дзы ныр хъӕуы линолеум ӕрӕвӕрын, лыстӕг куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын ӕмӕ бӕстыхӕйттӕ бафснайын. 10 боны фӕстӕ скъола ахуырдзаутӕн йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алан, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.